Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, baadiŋ forum moolu, Mane Jonkende Fala. A UDP Political Bureau Forum. Ali bulu kambaal niŋ ali siŋ kambaal, musoo tamba kumbaal, bulu faa niŋ daa faa, ali maani faa musoolu. Ŋa ali kontoŋ bii arijuma luŋ baa la, April karoo tili 22, 2022, America bankoo kaŋ jaŋ, ali niŋ ali baadiŋ maaloŋ, Bakary Kabo ɲooto. N ka naa ka politiki patiyolu mennu ye a loŋ ko Adama Barrow la mansakundaa la taamandiri ɲaa kuruŋo ye a against, ka naa ka i kalamutandi kuu la ŋa meŋ moyi, ŋa meŋ kalamuta. I ye n kalamutandi meŋ na. Wo le ye a tinna bii n naata ka naa kacaa ali ye. Luŋ wo luŋ kacaa te soto la noo janniŋ area, local government karte fayo be bo la la. Bari niŋ Ala ye n bee so siimaayaa niŋ jaata kendeyaa la fo local government karte fayo bota a la, tumandoo normal kacaalu bi naa la le, n ka a ke nuŋ ɲaameŋ waati wo waati. Bari saayiŋ n be temboo meŋ to, maataakulaa keloo be keriŋ, duku duku tantaŋ, keebaa buka i doŋ kenseŋke. Wo le ye a tinna kacaalu ka jamfa ɲoo la. Wo le ye a tinna kacaalu ka jamfa ɲoo la. Because jamaa maŋ understand. Youssou Ndour ko niyo bee lafita kayiroo la niŋ a tara a si soto noo. Baawo niyo be n na, nte fanaŋ lafita kayiroo la. A maŋ ke ko niyo fanaŋ dammaa be n na, musoo le be n bulu, diŋolu be n bulu. I be wo bankoo le kaŋ. N lafita kayiroo la wo bankoo kaŋ, n maŋ fitinoo duwaa wo bankoo kaŋ. N ka meŋ duwaa Ala ma, Ala ye wo bankoo tanka fitinoo niŋ masiiboo niŋ alibalaa la. N ka wo le duwaa. Bari nak tumandoo, niŋ moo be fitinoo momandi la, ite si bori fitinoo la. Niŋ moo be fitina kuwo to, ite si bori fitinoo la. Niŋ moo be fitinoo samba ke naŋ, i si bori fitinoo la. Bari niŋ fitinoo sappita i kaŋ, a ye i kuta, feŋ buka i bondi wo bulu fo fitinoo. Woto n bi naa ɲaato, baadiŋolu. Haa, wo butoŋo be nte le bulu. Wo butoŋo, nte te wo fo la ali ye. Bari politique party wo politique party niŋ a be Gambia kaŋ, i ye politikoo loŋ, i ye political language loŋ, i ye politique kaŋo loŋ, moyi, i ye politique kaŋo moyi. I ye a loŋ ne nte ka meŋ fo. UDP. UDP. Nte be non-genuine UDP le kono. Bari original UDP le mu n ti de, bari mu non-genuine ne ti, according to the party leader. Bari Lansariyo le mu n ti. Itolu la kayitoo to, nte niŋ n na moolu maŋ genuine. Bai Fall family in UDP. Bari partiyo la grassroot to, nte mu taarikoo le ti UDP kono. Niŋ kuu mu, ate nte tara UDP. Bari billahi, wallahi, tallahi, Gambiyankoolu, nte buka n kali baake politikoo kono. Bari n be meŋ fo la ali ye, ali la jamaa be ali bulu le meŋ be ali kaɲandi la. Banjul, KMC, West Coast Region. Bari ɲinnu fanaŋ ye i la kaɲewo dadaa le, i be meŋ kaŋ kulaa la. Meŋ maŋ ke karitewo ti, meŋ fayita. Bari alitolu ye karitewo meŋ fayi, wo kaɲeeta le. Saayiŋ itolu be meŋ kaŋ kulaa la, wo te karite ti. Ali be a taa la le baŋ fo ali te a taa la? Niŋ ali ye a taa, niŋ ali ye a taa, niŋ NPP ye n ɲininkaa butoŋo la, n be a dii la le. Nte te i ɲininkaa la puru ŋa butoŋo dii i la le. Bari niŋ i ye n ɲininkaa butoŋo la puru ŋa a dii i la, n be a dii i la le. UDP ye janjaŋ, ŋa ɲaadaa kutoo ɲini. Anduŋ meŋ be n bula la a la, M balafaata UDP musoolu le ye, aniŋ UDP fondinkewolu. UDP musoolu kabiriŋ 2017, i la palaati kaŋ julayaalu, i la taabulundiŋ julayaalu, i la ɲee julayaalu, i la feŋ wo feŋ julayaa, i la tekoolu, i la tuuru. I ye a bee samba i nete muŋ koo, tiisaato, samatawo, naafoo, paasoo, tabiroo. Kaatu i jikita ko semboo be i bulu bankoo kaŋ, niŋ karitewo fayita itolu le be kaɲee la. Woto meŋ be i bulu hani i maŋ feŋ maabo, i ye a bee ke patiyo kunna puru i ye kaɲee. Anduŋ i kaɲeeta karitewo la. Bari muŋ ne ye a tinna i la kaɲewo maŋ kankulaa? Monitoring team. Monitoring team. Wo bulaakoolu mennu wulita ko itolu mu monitoring team le ti. Campaign manager be wolu le kono. Ye, partiyo la national campaign manager, wo maŋ tara campaign platform o kaŋ, fo a niŋ tiisaati fiŋo ko monitoring team. I ka moteeroolu le monitor baŋ, fo i ka muŋ ne monitor? Kaatu i ka meŋ bee monitor, m maŋ a la results je. M maŋ results je de. Ali ye meŋ bee monitor registration o waatoo, tubaabudunkoolu ka kodoo kii naŋ patiyo ye. Ali ka kodoo demand patiyo bulu, ko alitolu be monitoring ne la. Campaign manager, monitoring. Deputy organizing secretary, monitoring. Who's campaign, jumaa le be campaign o manage kaŋ, niŋ campaign manager be monitoring team o kono? I ka muŋ ne monitor? Moteeloolu, wandi musoolu, wandi dimmusoolu. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. UDP musoolu Gambia kono, ɲiŋ monitoring teamolu mennu ye tiisaati fiŋolu duŋ, i maŋ i la dookuwolu loŋ. Campaign manager be wo kono le. Wo ɲanta tara la campaign management o le kono. Ka regional niŋ constituency la campaign o manage ye. A londoo te a bulu, a tombonta muŋ ne kamma? Nepotism. Ŋa a loŋ ne, ŋa a kanu le, n koo ke ɲoo domo. Bari i maŋ dalili wo dalili soto a la karoo la, a londoo, aniŋ a la capacity, aniŋ a la performance, aniŋ a la pursuing. I maŋ a je jee. Nepotism, ali be wo le bondi la ali la kuwolu kono. Deputy organizing secretary. Monitoring team. Wo meŋ ɲanta tara Taalibe bala, Taalibe ye a fo a ye ko, ɲiŋ planoo meŋ ŋa i dii teŋ, ɲiŋ ne ɲanta ke la Banjul, ɲiŋ ne ɲanta ke la KMC, ɲiŋ ne siifaa ɲanta ke la West Coast Region, aniŋ jana niŋ jana, because region wo region, a ɲanta organize la ɲaamiŋ, i buka kiliyaa. Because dulaa la condition kuwolu maŋ kiliyaa. Campaign manager fanaŋ the same thing. Region wo region la ɲanta campaign la ɲaameŋ a bi jee le. Constituency wo constituency, a ɲanta campaign la ɲaameŋ a bi jee le. So ate la branchesolu meŋ be regionolu kono, aniŋ constituency kaŋ, ate ɲanta ɲiŋ planoo le dadaa la ka a dii wolu la, wolu ye wo spread. This is the meaning of campaign manager. But campaign manager, T-shirt fiŋo, monitoring team. What are you monitoring? A women's lab or lodges, motels? Ɲiŋ ne ye moolu fondi, mais wo le ye a tinna Ousainou Darboe la presidentyaa maŋ kankulaa. Ɲiŋ monitoring team o le mu. Because ali la palaasolu juubee, aniŋ itolu ye i faŋ samba daameŋ. Wolu le ka a fo ali ye ko, UDP ka wo UDP ka, niŋ i maŋ i faŋ jamfandi Baaka Tarawale la, i te ke la UDP ɲaakoto feŋ ti. Saayiŋ biriŋ i ye wo fo ali ye, doolu ye i faŋ jamfandi, doolu maŋ i faŋ jamfandi. Bari mennu ye i faŋ jamfandi, aniŋ mennu maŋ i faŋ jamfandi, UDP naata kaŋo soto le baŋ, puru ka moo kummayandi baŋ? A maŋ ke noo, kaatu i be jikiriŋ presidentyaa meŋ na, wo maŋ soto. I ye a je le. Woto Gambiyankoolu, ɲiŋ monitoring team, ɲiŋ ne ye ali fondi presidentyaa la. Anduŋ hani kabii i bi jee le. I maŋ tara i la dookuwolu ke kaŋ. Saayiŋ doolu buka naa biroo to, i ka i dokoolu le kii. Anduŋ wolu ko palaasoolu le be i bulu. A youth organizing secretary, niŋ wo ka bula security teamoo kono. Niŋ security la dookuwo te keriŋ, a ye tasaboyoo muna ŋa a bulu baa niŋ a maraa la, aniŋ a siŋo niŋ a siŋ fuloolu la, aniŋ a kaŋo la, a ye taa sii Ousainou Darboe ɲaatiliŋo la, sanawiyaa kacaa. A ye meŋ wo fo a ye sanawiyaa kono, Ousainou fanaŋ ye believe wo la. Ousainou duŋ maŋ Gambia kono loŋ. Ousainou ye Banjul kono dammaa le loŋ. Ousainou ye Banjul kono dammaa le loŋ. A maŋ Gambia kono loŋ, a maŋ kaabiiloolu la taarikoolu loŋ, a maŋ kaabiiloolu la aadoolu loŋ, a maŋ a loŋ muŋ ne ka taama siriitoo faŋ kaŋ. Because Ousainou maŋ mingle with Gambians, but Banjunians. Ɲiŋ ne mu fondi President Yaya la. Saayiŋ biriŋ i ko ali ali faŋ jamfandi Baaka Tarawale, ali ali faŋ jamfandi, karitewo fayita. Jumaa la kaɲoo kaŋ kulaata? Adama Barrow. Saayiŋ ali jamfata naŋ, ali taata miŋ? Nte be noo la de UDP. Niŋ n na first lady, Haja Mai Ndour. Niŋ n na second lady, Haja Sally Darboe. Niŋ n na national president, Haja Yamunda Gaye Yabo. Niŋ n kotoo maa, Kemisen Jammeh. Niŋ n kotoo maa, Falaye Balde. How about you people? Ali niŋ jumaa loŋ? Ŋa a fo ali ye ne, meŋ ye wo dante, n ka a ne ko, try to tell your mama to step her lap away from your father will be easy than UDP to distance themselves from me. A ko n ɲe ko, you gotta be joking. Yes. Yes, a ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. I gotta be joking. Ko wo le mu ɲiŋ ti ko UDP nkoolu be i danku la ite la. Bari bii i ye i danku la, kaɲoo maŋ kanku la, anduŋ i ye karitewo soto meŋ ye i kaɲandi. I maŋ a je. Koridaa taŋo niŋ i ye a wuri, koridaa le ka lakati. Baadiŋolu, kana kacaa labaŋ dulaa kaŋ. Patiyo bi jee, n se meŋ yaamari. I ka a fo patiyo meŋ ye UDP. Kuma fula bi jee, i kana a soosoo. Bari kuma foloo ɲiŋ, n te wo fo la. Bari kuma labaŋo, n be wo fo la le. I kana a soosoo. Adama Barrow ko a be UDP teyi la. A maŋ tambi de. Adama Barrow ko a be UDP teyi la, alitolu UDP nkoolu. A maŋ tambi. Adama Barrow ko a be UDP teyi la, genuine UDP nkoolu. Niŋ Adama Barrow ko a be UDP teyi la, Adama Barrow la wo fooriŋ koolaa sanji 4 aniŋ kari dantaŋ, UDP naata UDP ke fula ti, genuine UDP and non-genuine UDP. Woto Adama Barrow la a fo ko a be UDP teyi la, genuine UDP, ali la concern mu ɲiŋ ti. Ali kana a miira ko a waatoo tambita le. A maŋ tambi. A maŋ tambi de. Adama Barrow la UDP teyibaliyaa, wo le mu ɲiŋ local government karte fayo ti. Niŋ i ye Banjul mayoryaa buusi ali la, i ye KMC mayoryaa buusi ali la, i ye West Coast Region mayoryaa buusi ali la, i ye LRR mayoryaa buusi ali la, i ye NBR mayoryaa buusi ali la. Butoŋ kiliŋ ne tura jee doroŋ a ye UDP teyi, wo butoŋ mu nte le ti. Anduŋ be careful. Be careful. Niŋ Gambia bee pareeta ka baluu, Bakary fanaŋ pareeta le ka baluu. Bari niŋ Gambia bee pareeta ka faa, Bakary pareeta le ka faa. Woto, niŋ NPP ye Banjul mayoryaa win, ye KMC mayoryaa win, ye Brikama chairmanyaa win, ye LRR chairmanyaa win, ye NBR chairmanyaa win, Butoŋ kiliŋ ne tara jee puru ka UDP teyi. Anduŋ i te a teyi la noo niŋ i maŋ wo butoŋo soto. Wo butoŋo mu nte le ti. Wo butoŋo mu nte le ti. NPP la wo butoŋo sotobaliyaa be ke la ɲiŋ ne ti ko, ŋa new future le je UDP. Ŋa ɲaadaa kutoo le je UDP leadership. Bari niŋ n maŋ UDP foota Banjul meewoyaa la, i foota KMC meewoyaa la, i foota Brikama kiyaamaaniyaa la, LRA niŋ Badibu bee ite la jana. Bari Banjul, KMC, West Coast Region, niŋ UDP lose-ta ɲiŋ na NPP, one button le tara jee puru NPP ye a press doroŋ UDP ye teyi. Tac! Wo butoŋo mu nte le ti, a be nte le bulu. A be nte le bulu. Muŋ ne ye a tinna wo butoŋo be n bulu? Thank you very much. I love my girls. Of course, you have to love your girls. You have to love your girls because you know daddy loves you, right? Okay. If daddy loves you, you have to love your girl because you daddy's girl. I love you, my girl. Thank you. Baadiŋolu, m bi naa kibaaroo meŋ dii la ali la. Ali si lamoyi wo la naŋ, ɲiŋ audio doroŋ ne mu bii kacaa daliiloo ti. Wo toolu bee mu kontondiroolu niŋ ka kuwolu bondi ali ɲooto le ti. Bari bii update-o daliiloo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti, Adama Barrow niŋ a la tiimoo i nimisita baake ka fo Banjul la, ka fo KMC la, ka fo West Coast Region la. Jerendiŋ Saɲaŋ, a baraka baake. Jerendiŋ Saɲaŋ, a baraka baake. Jerendiŋ Saɲaŋ, a baraka baake. Kitimu Jaaju, janjuŋo maŋ bori loŋ. I ko jaaju maŋ bure, bari janjuŋo maŋ bori loŋ ne. Jankewolu la janjundulaa, wallahi jaaju maŋ bori loŋ. Wo le ye a tinna i ko a ye janjuŋo maŋ bori loŋ. A baraka. A baraka. Cheikh Umar Fuutiyu Taal. Cheikh Umar Fuutiyu Taal. Baytullaay. Sani Balamaŋ. Ala baraka. Jerendiŋ Saɲaŋ, Kitimu Jaaju, Baytullaay, aniŋ n faŋo diŋo. Wallahi, ŋa n diŋo meŋ kanu. N ka miira a too la le doroŋ, wo le ye a tinna n buka a too fo noo. Niŋ ŋa miira a too la, n ka sewoo le. I si a maayi. I si a maayi. I si a maayi, ŋa i kanu luŋo meŋ na, i ye a loŋ ne baŋ. Luŋo meŋ na i ye Obama jaabi. Very professional and diplomatic. Very civilized way. Anduŋ a kuma jawumaa maŋ bo noo i daa kono, a leetarimaa. Bari kumoo duuma la, i ye Obama damage le, i si a maayi. Balamaŋo niŋ Kumbalinfiŋ, i bota Seydina Aliyu le bala. Wo ye keloo ke kiilaa le, a faadiŋ kotoo le mu kiilaa ti. I si a maayi Sane. I faa le ka diyaamu, Bakar ka a bondi ɲooto. Bakar Tarawale. Ŋa jiki baa le soto i to. M buka lafi ka i la kumoo, because niŋ ŋa i la kumoo fo doroŋ, Gambia moolu be a fo la, i si a maayi mu kuu doolu ti de. Kaatu Bakar ka ali kumoo fo. Alamaa Ala ye i maabo, Alamaa Ala ye i sutura. A ye i dadaa daameŋ kamma, ate doroŋ ne si i futandi noo jee. Alamaa Ala ye i tanka jawoolu la fo i futa jee. Bari ŋa i hakkiloo je daameŋ. I ye feŋ doo le soto i bembaa bala meŋ mu Seydina Aliyu ti, meŋ mu m bembaa Janke Wali Sane ti, Kaabu Kansala. Niŋ i ye a je UDP and Noto Alliance with NPP, i ye KMC, West Coast Region aniŋ Banjul, i ye Barrow bali jee la, ɲiŋ ne le ye a saabu. Bari keloo maŋ baŋ de. I kamfaata baake. I ko, i be a je la le ko Gambia bee le be faa la. Bari ali la kartoo i be a turn out la, i be a make sure ko itolu le be Banjul mayoryaa win na, itolu le be KMC mayoryaa win na, itolu le be West Coast mayoryaa win na, itolu le be LRR mayoryaa win na, itolu le be NBR mayoryaa win na, anduŋ itolu le be Central River mayoryaa win na aniŋ Upper River. I ye ɲiŋ ne kali, anduŋ i ko i pareeta le hani Gambia bee le be faa la. A kartoo te i bulu, bari i kodoo dii IEC la, i be paree la ka registrationoo ke koteke duuma la koteke, ali maŋ meŋ kalamuta. Bari baawo alitolu ye total registrationoo loŋ ne regional to, ali ali la total registrationoo muta. Ali borita fitinoo la le kabiriŋ 2017. Bari fitinoo naata ali soto le, ali maŋ a daŋ noo boroo la, a sapita ali kaŋ na, a ye ali kuta le. Feŋ te ali bondi la a bulu fo fitinoo. I ye wo fitinoo, i ye wo le wulindi naŋ. I ko diyaa kuyaa itolu le be ɲiŋ kaɲee la. I maŋ ke a, alitolu ye kartoo meŋ soto, i la kaɲoo, i ko i be wo le kankulaa la. Alitolu be muŋ ne kankulaa la? Ɲiŋ ne mu bii update o daliiloo ti. Gambiyankoolu, m maŋ tara diyaamu kaŋ UDP ye, m maŋ tara diyaamu kaŋ APRC ye, m maŋ tara diyaamu kaŋ NPP. N ko, feŋ wo feŋ, party wo party niŋ i be Gambia kono bii, i ye Adama Barrow la ɲiŋ maraliɲaa control le. I ye i baŋ a to le, i ye a koŋ ne. I ye ɲiŋ ne feeroo de, a ko diyaa kuyaa. Itolu le be Banjul mayoryaa win na, i be KMC win na diyaa kuyaa, i ko i be West Coast win na diyaa kuyaa. LRR niŋ NBR, i ko i be a win na diyaa kuyaa. I ko Central River aniŋ Upper River, i ko a maŋ keyaa wo la, wo be i buloo kono le. Muŋ ne be ali bulu? Ɲiŋ ne mu bii update o daliiloo ti. Niŋ ali ye a muta ko hani sunkaroo bota a la, ɲinnu be a kaŋ ne, kabiriŋ sunkaroo daluŋ foloo. Niŋ ali ye a muta ko niŋ sunkaroo bota a la, ɲinnu be a kaŋ ne, kabiriŋ sunkaroo daluŋ foloo. Niŋ ali ye a muta ko niŋ sunkaroo bota a la, ɲinnu be a kaŋ ne kabiriŋ sunkaroo daluŋ foloo. Ala ye ali la buuɲaa je le, ali borita seytaanoo la niŋ fitinoo la ɲaameŋ, kabiriŋ 2017, ali be bori kaŋ seytaanoo niŋ fitinoo la. Bari ali la bori siŋo le maŋ naa fitinoo daŋ noo. Fitinoo naata ali sotondi, a sapita ali kaŋ na, a ye ali kuta le. Feŋ te ali bondi la ɲiŋ fitinoo bulu fo fitinoo. I be wo fitinoo, i be wo le samba la naŋ ɲiŋ local government karte fayoo to. Alitolu ko muŋ ne mu? Saayiŋ woto Gambiyankoolu, ŋa a miira, saayiŋ n se woto bula teŋ, ɲiŋ taarikoo ɲiŋ maŋ baŋ, woto continueta le koteke. Woto continueta baake le. Anduŋ a bee be m bulu jaŋ ne. Aniŋ n ko m be wo bee fo la bii, n ɲanta Gambia kono kumoo meŋ fo la Gambiyankoolu ye, n te wo fo la noo. Bari Alamaa Ala ye m bee so waati jaŋ na aniŋ jaata kendeyaa kono aniŋ harijee firiŋ kono. Baadiŋ Gambiyankoolu, n lafita meŋ fo la ali ye, aniŋ m be a fo la jumaalu le ye. Alitolu meŋ be Gambia kono, Adama Barrow la maraliɲaa maŋ ali ɲaabo. A maŋ beŋ ali fee, ali mu politiki party wo politiki party ti. Adama Barrow niŋ a la moolu, i kamfaata baake. Kaatu bankoo la 60% o, i luusita wo le la ɲiŋ député karte fayoo kono. Because niŋ i ye a juubee West Coast Region, KMC, aniŋ Banjul City Council, aniŋ Banjul Region, wo mu bankoo la 60% le ti, moo meŋ be jee. I foota jee. A ye i kamfaa baake. A ye i kamfaa baake. Anduŋ, Gambiyankoolu, nte de, Ala ye n soddi wooroolu la. Bari i be Gambia le kono, musu kiliŋ, a be Gambia le. Bari n diŋo meŋ siyaata 30 ti, a be Gambia le. Bari n musoo meŋ siyaata 20 ti, a be Gambia le. N na diŋo meŋ siyaata 10 ti, a be Gambia le. Bari kanuntewolu la na ɲooyaalu mennu keta ko fo baadiŋolu, daŋo te wo la. Kabiriŋ Kombo South, fo Saame Paconki, fo Minsira Ba Mariama, fo ka jina wala fo Kartong, siyaata. Woto kayiroo, ŋa wo le ŋaniya Gambia. Fitinoo, m maŋ wo ŋaniya Gambia. N lafita kayiroo le tara Gambia kono, fitina kana naa jee. N lafita Gambia moo bee, hani moo bee maŋ ke naafulutiyo ti, bari moo dewuriŋ kana wuli i la laaraŋo kaŋ, moo niitorariŋ kana wuli i la laaraŋo kaŋ. Faabaa tinna i be kuma fo la mansakundaa ma. Nte ka ɲiŋ ne duwaa, n ka ɲiŋ ne dookuu, n ka ɲiŋ ne diyaamu. Mansakundaa kana a miira ko nte ŋa itolu le koŋ. Bari n lafita le i ye bankoo landi landi ɲaa la meŋ ye a loŋ ko bankoo kono, 100 wo 100, saba doroŋ ne be complain na, waraŋ naani ne be complain na. Moo ka wo understand ne, bari bankoo kaŋ, 97 bee be complain na. A ka koleyaa bankoo kaŋ ne, bari a ka koleyaa mansakundaa le kaŋ. Bari mansakundaa buka naa wo feere wo feere le soto wo complain baa la, fo ka saŋaroo laa wo kaŋ, aniŋ tilimbaliyaa ka a laa wo kaŋ. Wo ka kuwolu wajabindi le, bari wo buka moolu murundi kooma. Woto niŋ meŋ ka a miira ko Bakari ka fitinoo le ŋaniya Gambia kono, woto ite maŋ Bakari loŋ ne. Bari ŋa a mere ŋa a fo ali ye ne, n ko ŋa dii wooro le soto musu kiliŋ. I bee be Gambia le kono. N na koridaalu meŋ bee ŋa i soto, i be Gambia le kono. Nte kuŋ kiliŋo le be jaŋ. Lookuŋ wo lookuŋ n ka kodoo kii Gambia le. Every week, nte ka kodoo kii Gambia le. A dooyaariŋo wo le luulu. Meŋ dooyaata a bee ti wo le luulu. N ka kodoo meŋ kii Gambia kono every week in 20 years. Wo mu n na dimbayaa la karoo le ti de. Bari bankoo kono, Allahu alimu. Nte maŋ ke Adama Barrow ti. Duŋ n na dimbayaa la karoo la koolaa, ŋa a ke daa wo daa, nte maŋ a ke, Ala le n kii. Wo maŋ ke nte le keekendeyaa ti, niŋ keekendeyaa loŋ, keekende jamaa le bi jee. Ŋa a ke mennu faŋo, ŋa a dii mennu faŋo la, wolu le faŋo la keekendeyaa be n ɲaato. Bari Ala le n kii. Woto Gambiyankoolu, ka Gambia bondi kayiroo niŋ buuɲaa kono, tenkuŋo kono, m bee lafita wo le la. Bari Gambiyankoolu, feeroo te jee koteke. M borita seyitaanoo la le, m borita seyitaanoo la, m borita seyitaanoo la, m borita seyitaanoo la. Bari fitinoo ɲapita n kaŋ ne saayiŋ a ye n kuta le. Fitinoo le ɲapita n kaŋ, a ye n kuta le, n te bo la noo fitinoo bulu koteke. Fo niŋ ŋa fitinoo ɲori fitinoo kaŋ, wo le be fitinoo bo la n bala, ŋa bo kutariŋ a bulu. Niŋ fitinoo ye i kuta, niŋ moo be fitina mamandoo la, i si bori noo fitinoo la. Niŋ moo be fitinoo samba i kaŋ, i si bori noo fitinoo la. Bari niŋ fitinoo ye ɲapita i kaŋ, a ye i kuta, fitinoo le ka i bondi a bulu, waraŋ i niyo ye tu a bulu. Woto ɲiŋ fuloo mu itelu ti. A fele a ye n buloo dete, a fele a be n kaŋo dete la, a fele a be n kinnantuloo to, a fele a be n koo ŋaaji la, n koo bataata le, n kumbaliŋo bataata le, a fele a ye n naki bankoo la. Wo te i bondi la fitinoo bulu. Niŋ i maŋ fitinoo ke noo fiti fiti, fiti fiti, fiti fiti, i be daameŋ feŋ te i bondi la jee de. Fiti fitoo faŋo tumandoo, a ye i kuta ɲaameŋ, fiti fitoo te i bondi la noo. Woto i be fitinoo le samba la fitinoo kaŋ, fitinoo ye bo i kutariŋ. Ka fitinoo bondi i kutariŋ. Niŋ fitinoo ye i kuta, ka fitinoo bondi i kutariŋ, fitinoo loŋ. Anduŋ Gambia, fitinoo ye ali kuta le, a be ali domo kaŋ, a be ali kati kaŋ, a be ali ɲuru kaŋ, a be ali dete kaŋ duuma le. Ali be a fo kaŋ, a fele a ye n nuŋo dete, a fele a ye n buloo muta, a fele a be n kankuroo dete, a fele a be a la buloo, a be n daa fataa jii la, a fele a be n kuwo ŋaa jii la, n kumbaliŋo kati la, a fele a be n siŋo kati la. Wo te i bondi la noo fitinoo bulu. Fitinoo ye le muta already. Feŋ wo feŋ te i bondi la noo wo bulu fo fitinoo. Ali maa n tanka la fitinoo la. A baraka baake, Captain Jatta of Mane Jonkende Fala, UDP Political Bureau Forum. Thank you very much. Naa Faatumata Bintu ya Rasulullahi. Biriŋ daafeŋ ɲiimaa ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, a la teeroo, kiisii niŋ neemoo be joŋ ɲiimaa meŋ ye. Biriŋ a ka a dii musu foloo ye, n be i dii la Seydina Aliyu la, n faadiŋ dokoo. Faatumata ko a ye n maŋ lafi a la. Ali tolu niŋ ali ka lafi ali diŋolu dii la ali farindiŋo la, niŋ a ko a maŋ lafi. Nte ko n be i dii la bele, i maŋ lafi. I niŋ i baa le be kaŋ kiliŋ. Niŋ i maŋ futuu ɲiŋ ye, i baa be funti la n na koridaa kono. Koridaa le be i bulu. Koridaa meŋ i be a tu la i kooma le. I maŋ a loŋ faŋo, mennu be naa labaŋ na sii la wo koridaa faŋo kono, ite maŋ wo loŋ. Koridaa le be i bulu. Hani kaburoo maŋ ke i la koridaa ti. Kaatu i be bula wo kaburoo fanaŋ kono le. Koridaa fula le be jee, kiliŋ ne be ke la i taa ti. Arijana waraŋ jahannaba. Ala kana jahannaba ke i yaa ti. Bari i si i daajikoo faliŋ, fo Ala si i mantaa beŋ, Ala kana ke alijahannaba ke i yaa ti. Ali ye suŋo niŋ saloo doroŋ ne ke misilimeyaa ti, a banta. Ali daajikoolu be saŋarariŋ baake. Ali be ali musuɲoolu tookuyaa la, kaatu ali dimmusoolu ko, ali ko a ye futuu kewo meŋ ye, a maŋ lafi wolu la, ali ye ali musuɲoolu tookuyaa, ali ye fitinoo ɲori i kaŋ, i ye dewu, i diŋolu menta, i ye tara maluriŋ, i be dewuriŋ, i be sinkiri daa la, i be kuluŋ daa la. Ali be fuɲuku fuɲuku la. Karoo kono ite buka tili 20 dawaloo dii noo. Bari saayiŋ a juubee, ite ko be meŋ na diinoo nooma, wo maŋ wo ke a diŋ musoo la. Biriŋ a diŋ musoo ko a ye n maŋ lafi a la, a ye muŋ ne ke? A ye kanoo le samba a diŋo kaŋ aniŋ teeriyaa. Hani kabiriŋ a faadiŋ dokoo ɲiŋ, a ye kanoo niŋ teeriyaa samba a kaŋ. A naata aayoo dii a diŋ, a doomaa ɲiŋ na. A ko a ye ko i ka wo tomboroŋ juwo meŋ je, ka ali taa sii i ye i ɲaatiŋ a la, i ka ɲiŋ aayoo wirindi. Anduŋ waatoo misilimeyaa le be keriŋ, bari doloo miŋo maŋ bo, saloo maŋ ke foloo. Kaatu waatoo kiilaa maŋ taa santo seloo la foloo. Bari misilimeyaa be keriŋ, bari sali te jee, doloo miŋo maŋ bo. Seydina Aliyu naata a siita, wo le haala ka taa sii a ɲaatiliŋ wo tomboroŋ suŋo la. A be wo aayoo wirindi la. A ye doloo miŋ a ɲaa wulita ko dimbaa. Faatumata ka tambi a la jee waati wo waati a be siiriŋ, a ɲaa be tilindi wo tomboroŋ juwo la, a ɲaa be wuliriŋ doroŋ. Wo naata naa Faatumata jaahali. Baadiŋolu, dimbaayaa ka kuluu hakkiloo la, a maŋ ke saŋaroo ti. Dimbaayaa kuluu la saŋarariŋ baa. A ye a ɲaa kaasi a la kuu tambiriŋolu le la. Niŋ i maŋ i ɲaa kaasi i la kuu tambiriŋolu la, i be i la dimbaayaa kuluu noo la sooneeyaa kaŋ le. Faatumata ka tambi Aliyu la wo tomboroŋ juwo ɲaatiliŋo la, a be siiriŋ, a ɲaa be tindi wo tomboroŋ juwo la, tiloo be wuleriŋ, a ɲaa be wuleriŋ. A ye doloo miŋ fo a keta kekey, a ɲaa be wuleriŋ. A be wo tomboroŋ juwo juubee la, kiilaa ye aayoo meŋ dii a la, a be a wirindi la. Misilimoo, anduŋ sali te keriŋ wo waatoo, doloo miŋo maŋ bo. Faatumata naata la luŋ doo, a ko a faamaa ye Rasuulu. A ko a ye ɲiŋ kewo, waati wo waati n ka tambi a la, a be siiriŋ ɲiŋ tiloo koto, a ɲaa be tilindi ɲiŋ tomboroŋ juwo la, a ɲaa be wuleriŋ doroŋ taw. Kiilaa ko a ye ko ɲiŋ kewo, a ko a ye ɲiŋ ye nte kanu le fo a tambita n lannoo la. A ko a ye moo wo moo ye nte koŋ, ɲiŋ lafita le ka wo faa. A ka tu miira la doroŋ nte konnaa be mintoo le. A ko a ye moo wo moo ye nte koŋ, n ye wo koŋ ne. Anduŋ a lafita le ka a faa, ka a ɲimi faŋ. Kiilaa ye ɲiŋ ne fo a dimmusoo ye. A ko a ye, baaba dii, a ko a ye, woto n lafita ɲiŋ kewo la le. I ye a je le. Fatimata bintu Rasulullah naata futuu Aliyu ye teŋ ne. Because a ye a la kanoo le suutee a faa kaŋ. Bari a faa le ye politikoo taamandi jee. Muhammad le ye politikoo taamandi jee. Dimbaayaa ka taamandi niŋ politikoo la. A maŋ ke saŋaroo niŋ keloo niŋ feŋ ketoo ti fakkati. Ite be wo wuuroo meŋ be niŋ ɲampankalaŋo la. I siita i tenkunta. I la sampala buŋ kono. Ali ŋa a domaŋ domaŋ. Dimbaayaa buka mara saŋaroo la. N naa Fatimata futuuta Aliyu ye teŋ ne. Biriŋ a faa ko a ye ko, i jaakalita ɲiŋ kewo la ɲaawulewo niŋ ɲiŋ tili kono siyo meŋ be i la. Kamfaa meŋ be, a be kamfaariŋ ne. Kaatu moolu mennu ye nte koŋ, a be kamfaariŋ wolu le kamma. Wo le ye a tinna n naa Fatimata naata naa lafi kewo ɲiŋ na. Bari a maŋ lafi a la nuŋ biriŋ a faa ko a ye futuu a ye. Bari a faa naata naa politikoo taamandi meŋ mu kiilaa ti. A ye politikoo le taamandi jee. Kaatu niŋ a ko a be a ke la keloo ti, a si futuu noo a ye, bari a be ke la konnanteeyaa ti a niŋ a diŋo teema. A diŋo si tara futuuriŋ konnanteeyaa fanaŋ kono. Bari i maŋ a je a ye politikoo taamandi, fo a diŋo faŋo ye a choose ko, woto a be futuu la a ye ne. Baawo ɲiŋ niŋ kewo ka sii tiloo koto, a ka a ɲaa tiliŋ tomboroŋ juwo la. Tiloo be wuleeriŋ, ate ɲaa be wuleeriŋ. Luŋ wo luŋ, a buka wo ke feŋ wo feŋ kamma, fo ate faa konnaalu, ate ye wolu le koŋ, woto ate fanaŋ be futuu la wo le. Politics. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee, nte Bakari Karamoolu koteke. Hee, Bakari Karamoolu siyaata. N faŋo wuluubaalu, Siise ŋaniya mandi mooroolu. I maŋ safe dii n na, i maŋ nasi dii n na. I ye aayoolu le dii n na, i ye wirdoolu le dii n na. Siise ŋaniya mandi moori. Siise Bulukanbaa, Siise Sinkanbaa, Siise Kumbaa, Siise Daabaa. Sokomandaala Siise, tilimageela Siise, fitirindaala Siise, bata kuu jamaa ke de. M bari m be Detroit, Michigan, a United States of America. Imam Siise, m baamaa doomaa. Kanoo danta. Kanoo danta. Kanoo joo sayita. Kanoo naata, kanoo danta, kanoo joota. Kabiriŋ nte bemba Seyina Aliyu, a ye kanoo dii a kotoo la, a faadiŋ kotoo, Muhammad, ya Rasulullahi, sallallahu alayhi wa sallam. A ye kanoo dii a la. A ye baadiyaa kanoo dii a la, a ye wuluwo kanoo dii a la. A ye kotooyaa kanoo dii a la. A kotoo be meŋ to, a be wo le to, meŋ te a kotoo la kaŋo to, a ye i koŋ ne. Kanoo diyaata. Ŋa Ala le ye kanoo foloo. Kabiriŋ a ye Rasulu kanu, ka a ke a teeri ti, sallallahu alayhi wa sallam. Ala le ye kanoo foloo. Ali ye nte le maa kanoo la, moo la juloo te tu nte la. Biriŋ ntolu bemba Seyina Aliyu, a ye wuluuɲooyaa kanoo dii Rasulu la. A ye kotoo, i ye a kanoo dii Rasuulu la. Rasuulu ko a ye, nte meŋ maŋ a kanoo la, i la juloo te tu la nte la. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, a dimmusoo Fatimatu Bintu ya Rasulullahi, a ko a ye n lafita i ye futuu Seydina Aliyu ye, n doomaa. Niŋ a Fatimata maŋ soŋ, a ko ɲiŋ keesoo to, n diŋo, nte si soŋ futuu wo ye. A maŋ soŋ. Yaara faŋ dimmusoolu meeta le ka balaŋ ka a fo ko i faa ko i ye ko i ye futuu ɲiŋ ye, i ko a ye n maŋ lafi ɲiŋ na. Londoo ɲini. Londoo maŋ ke ɲiŋ ti ko niŋ i ko i ye londoo ɲini, a ɲini Alkuraanoo kono waraŋ kitaaboo kono. Londoo ɲini i la miiroo kono, i kunkeŋo kono. I niŋ meŋ ye i miira. Kiilaa ɲimmaa, Muhammad ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ala la kiilaa senoo, kiilaa foloo aniŋ kiilaa labaŋo. Kisoo niŋ neemoo be joŋ ɲimmaa meŋ. Wo ko a dimmusoo ye ko, n be i dii la n dokoo la, a ko a ye n maŋ lafi a la. Ali je juubee. Bari kiilaa fanaŋ maŋ a fo a ye ko, nte kiilaa baa, moo bee be nte nooma, nte ŋa ite wuluu, nte ko n be i dii la, n be i kono soto, n be fara, i baa be funti la n na koridaa kono le, i feŋke te de. A maŋ wo ke. A maŋ wo ke. Woto alitolu faalu meŋ ka ɲiŋ ke, ali i foɲaa la. Ali i foɲaa la, niŋ i mu misilimoo ti, i foɲaa la, i la kiilaa maŋ a ke. I la kiilaa maŋ a ke. Fatimata Bintu ya Rasulullah, a ko a maŋ lafi Aliyu la. Bari kiilaa maŋ wuura a kaŋ, a maŋ a neŋ, a maŋ a fo a ye i baa be funti la n na koridaa. Alitolu ka wo le ke. Alitolu ko ali be kiilaa nooma, ali be kiilaa jumaa nooma? A maŋ wo ke. A ye muŋ ne ke? A baraka baake, Kebe Kebe, a baraka baake, Bakari Jaaɲ, Farafeɲe. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee, n si taa suwo kono. N si taa suwo kono. Gambiya Mandeŋ dindinkuluŋ baa. Hawsu de Xiyasun. Ba Kawsu. Woto fanaŋ mu n karamoo kundaa le ti. Jaatiliji, Fofana kundaa aniŋ Joobu kundaa mu n karamoo kundaa le ti. Jaatiliji Ba Kawsu, Kawsul Xiyaasum, dindinkuluŋ baa, moo bee faa. A mama ko a ye n faa, Ba Kawsu. A faa ko a ye Ba Kawsu. A baa ko a ye Ba Kawsu. A karamoo ko a ye Ba Kawsu. A bitaŋ ko a ye Ba Kawsu. Niŋ i maŋ a fo Ba Kawsu, i ko Kawsu, moolu buka a loŋ ko i be a tee la. A munta niŋ i ko i ko taa ɲoo kamma, i taata ɲoo ŋeɲaa kamma. Yes, i ye ɲoo le sama naŋ. Bari wo maŋ moolu nafaa, i ye wo fayi le. I be a fo la le Ba Kawsu. Then i si naa ɲiŋ Kawsul Xiyaasum sama naŋ. Ɲiŋ dindinkuluŋ baa. Ba Kawsu bulu be a tamoo to, ka bo a kuŋ tonkoŋo to, ka naa ŋaŋa kuŋo to. Ɲoo fee baa le be wo to meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo miliyoŋ jamaa le si baluu noo wo la, niŋ meŋ ye wo kenoo sene noo banku kuŋo kaŋ. Bari haasidoo te a je la, faasikoo te a je la, moo jawoo te a je la, kutunkannoo te a je la. Hadumeŋ tuŋo te a je la, laahidi tiɲaalaa, wo te wo je noo la Ba Kawsu bala. Niŋ wo Fofanoolu, niŋ wo Jooboolu, Wo jooboolu mu nte faa kundaa niŋ binki kundaa le ti. Wolu meŋ ye tankoo tamboo topa nte bala, ka i tentu, ka i jayi, ka i tu barakariŋ, ka i tu horomariŋ, ka i tu buuɲaariŋ, ka i la buuɲaa samba santo. Ala kana i dooyaa fo ka duniyaa labaŋ. Anduŋ Ala kana n niŋ i dooyaa la n niŋ nte bendi siloo kaŋ. Niŋ n bota wo to, n bi taa Imam Njai le yaa, Kunkujaŋ. Njai Jara Konte Sangaranga, Sangaraŋ Kumba Dankononta aniŋ Maɲa Dawuleŋ. Ali bembaa ye keloo ke Kiilaa ye na Kaybara. Imam Ture, Kerewan Ture. Wo Turewolu, wolu le mu Tiramahan Tarawale la mooroo ti. Wolu le ye Tiramahan kundaani. Wolu le ye Tiramahan ke Kele Jawara fatiŋo ti Mandiŋ kanu la. Wo Tiramahan Tarawale a bota Seydina Aliyu le bala. Turewolu le ye a kundaani. Imam Ture, Kerewan Ture. Niŋ ŋa wolu kontoŋ, ka Madina Sidiya Bakalaar Sankaalu kontoŋ jee. Adama Daabo niŋ a mumuɲolu, aniŋ a mamaɲolu, aniŋ a faaɲolu, aniŋ a kotoɲolu. Ka daa soroŋ Mandiŋ. Ka daa soroŋ Mandiŋ. Ka taa minto? Madina Suwal. Mandiŋ turu sinna konko be wo le to. Seexna Seex Alhaji Karamba Suwane. Jamai Saho. Wo Alhaji Karamba Suwane, bii tiloo la, moo finduu bee, i ka Mandinkoo le muti baŋ, wara hani i ka Mandinka kaŋo le fo, bari Mandinkoo le muti, bari i bota Mandinka kaŋo kono le, i ka kandoo le fo, bari Mandinka la siloo le muti, a bee la turu sinna konko, Alhaji Karamba Suwane. Wo keebaa mu masiŋo le ti. Wo mu diinoo la elekitoronikoo le ti. Niŋ a be siiriŋ teema, ali ye a muruŋ muruŋ. Moo miliyoŋ 100 ye a muruŋ muruŋ. A ɲaa be telendiŋ kiliŋ wo kiliŋ na. Kiliŋ wo kiliŋ be siiriŋ wo jamaa kono, a bee be a je la ko a ɲaa be telendiŋ ite le la. Wallaahi. Wallaahi. Niyo nanaŋ kuyaa ka ali tu baruuriŋ. Ŋa alitolu meŋ bee fo jaŋ teŋ. Nte niyo nanaŋ kuyaa ka ali tu baluuriŋ. N nanaŋ dewu ka ali tu baluuriŋ. N nanaŋ fiti ka ali tu baluuriŋ. Wo si ke ɲeji kala tey baa ti. Bari wo si ke nte ye ko ka alitolu dooyaa. I Suwane. Bari taaliboolu m faamata a la kacaa je la de, a la wori a kacaa aniŋ taaliboolu. Ka hadamadiŋyaa niŋ duniyaa bondi i ye ɲoo to. A be siiriŋ siiraŋ kono, a be jiijaa la. M faamata a la wo videolu soto la de, taaliboolu. Ali maakoyi jee. Niŋ taalibe meŋ be n na kontaakoo to. Ŋa a loŋ taalibe jamaa le be n na kontaakoo to. Dukara ali maakoyi. M faamata Seexoo je la, Alhaji Karamba Suwane, a be jiijaa la. Niŋ ŋa a je doroŋ n ka lakuree le sanji 100. A baraka baake, Bese, BESSE, Bese. Niŋ wo bota jee, biriŋ Jaasi maraŋolu be wo karandiroo meŋ bee ke kaŋ na nuŋ, maŋ seneyaa. Jumaalu le naata naŋ seneyandi? Kabiriŋ Jaasi Maroŋolu ye n londi saloo la, fo n ka sali, bari n maŋ seneyaa. Jumaalu le naata n seneyandi? Jaaxaalu, Jaabiyolu. Alaaji Wahaabu Jaabi, Kulli Maaro, wo le ye n seneyandi. Jaaxullaa niŋ Jaaxun Saalimu, wo le mu wo ti, Jaama Haydoo. Kiilaa ɲiimaa sallallahu alayhi wa sallam, m maŋ a loŋ, m maŋ a je, m maŋ sii ka a diyaamu kaŋo je. Bari ŋa a daajikoo suutee mennu bala, wolu mu Jaaxaa le ti, Jaaxa Mahaydoo. Jaaxullaa niŋ Jaaxun Saalimu. I si karandiroo ke ka moo wo moo naata i yaa, i maŋ moo wo moo karandi, i maŋ futa noo i yaa le. I te joo ɲininkaa la, i te moo bayi la ko i maŋ karambuŋ joo soto. Jaaxullaa niŋ Jaaxun Saalimu. Wo le ye a tinna nte ko ali ye ko, Jaaxankoo sanji 200 diŋo, aniŋ Jaaxankoo miniti 2 diŋo, a bee Jaaxanka baa nte yaa. A bee Jaaxanka baa nte yaa. Ka wo duwaa wo Jaaxa kundaa ye. Ka i tu barakariŋ, kaatu i be barakariŋ. Nte n faamaa wuluuta le ka wolu tara barakariŋ. Nte wuluuta le ka wolu tara barakariŋ. N be duwaa la doroŋ ka wo barakoo, ka wo continuer. Ala kana i madooyaa duniyaa kono. Bari nte Baakari de, n be Ala daani la, Ala kana n niŋ Jaaxaalu dooyaa bakoo labeŋ siloo kaŋ. Jaaxaa sanji 200 siyo baŋ, Jaaxaa miniti 2 siyo baŋ, a bee Jaaxaa baa nte yaa. Kaatu n maŋ daafeŋo meŋ je, daafeŋo meŋ fisiyaata daafeŋo bee ti, Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, n maŋ a je, n nene maŋ a diyaamu kaŋo moyi. Bari i ka a ti, n ka kawandi la lamoyi, i ka a daajikoo bee fo ɲaameŋ, n ka a bee je Jaaxaalaa dammaa le to. Jaaxaalaa ka buŋ de. Ali juubee de. Ali juubee. Hani nte Baakari Torompeta, i te Jaaxaa je la ka nte dooyaa. Kaatu ko moo meŋ ka i buuɲaa, i ka sila wo la de. Moo meŋ ka i buuɲaa, i ka sila wo la. N se torompe fo Jaaxaalu ka a moyi, i faŋolu ka silaŋ, nka i te n dooyaa la. I si n makuma duuma la, ka n mayaamari. Kaatu i silata nte la le. Kaatu i ko, Jaaxaalu le bata a fo ko moo meŋ ka i buuɲaa, bata i ka sila wo la. Woto Jaaxaalu wolu ye n seneyandi le ka kosoo bo n bala. Ala baraka. Ala barakoo, Ala buuɲaa, Ala ka wo la lafaa. Ala kana ali dooyaa duniyaa to. Bari ali si duwaa n ye, ali dooyaa bakoo, Ala kana nte niŋ wo labeŋ sila kaŋ. Ala kana n niŋ ko moo kiliŋ labeŋ sila kaŋ. A baraka baake n karamooma Saalum Suwaare, Jaaxullaa niŋ Jaaxun Saalimu, Jaaxa Mahidu. A baraka baake, Jeynaba Kamara, Kamara Yille. Baadiŋ Gambiyankoolu, janniŋ m be duŋ na kacaa kono, n se kontondiroo aniŋ tenturoo samba n karamoolu kaŋ. Mandinka kundaa duŋ, waati doolu karamoo kundaa ka siyaa le. Bari ŋa a miira karamoo foloo mu meŋ ti, wo le mu mennu ye i buloo kono safee yanniŋ munkoo domo. Wo le mu karamoo foloolu ti, woto nte la wo karamoo foloolu, wolu mu Jaasi Maroŋolu le ti. Ka n karamoolu Jaasi Maroŋolu, ka i kontoŋ sunkaroo la, ka i tentu, ka i jayi, A la taa koolaa, itolu le ye a tinna nte ka sali noo. Baawo itolu le nte buloo kono safee, itolu le baayi siini safee n ɲe. I ye n karandi, i ye n karandi, fo ŋa soora jamaa tanka. N dunta saloo kono wo le ɲaama. Wo waatoo hani n maŋ suŋ na foloo. Wo to ka wo jaasi maraŋolu tentu ka i jayi. Nte salita waati wo waati, a mutata wo, a maŋ muta wo, baraajoo diita itolu la le. A la mutabaliyaa, wo be ke la nte faŋo le ti, bari a maŋ ke itolu ti. Wo to nte la sali wo sali, a mutata itolu ye le. Hani nte la saloolu mennu maŋ muta nte ye, wo mutata jaasi maraŋolu ye ne. Kaatu i ye n karandi a la le, i ye n karandi a la le fanaŋ n ɲanta a ke la ɲaamiŋ. Aniŋ n ɲanta ke la muŋ ne moo siifaa ti, ka ke wo salilaa ti. Wo to niŋ nte la daajikoo wo daajikoo ye a tinna n na sali kaari maŋ muta, wo mu nte le ti, bari wo saloo mutata jaasi maraŋolu ye ne. Wo to wo kamma la, kaŋ karamoolu, jaasi maraŋolu, mennu ye n dundi sali buŋo kono, ka i tentu, ka i jayi. Ka duwaa i fanaŋ, Alamaa Ala ye i koomoolu baraka. Ala kana i dooyaa. Wo kono, n si meŋ too dii jee, wo le mu Seex Abu Maroŋ ti. Abu Maroŋ, wo si tara noo n ɲe karamoyaa bundaa to bii, n si kali moo meŋ too dii Maroŋ kundankoolu tooyaa la. Jaasi Maroŋ. I bulu kambaa aniŋ i siŋ kambaa. Jaasi kumbaa aniŋ jaasi daabaa. Bulu kati jaasi aniŋ siŋ kati jaasi. Kono fara jaasi aniŋ kuntee jaasi. I Jaasi Maroŋ. I ɲanta meŋ ke la, i ye wo ke le. I ɲanta a fo la le, i ɲanta dandalaaroo le ke la. I ye a fo le, i ye dandalaaroo ke. I ye i soosoo, i ye koridaa taŋoo wuri. Koridaa teyita le. I Jaasi Maroŋ. A baraka baake.